Peb mus luj hawm sab tiag tiag. Pem toj siab lawm. Tsaus ntuj nti no xwb. Tej nej pom tim tej no yog lawv tej hawm. Peb tuaj coob tiag tiag. Peb tuaj 20 leeg ib co qab tod. Peb tuaj coob tiag tiag. Peb yuav mus luaj 10 txheeb tsob hawm. Thaj chaw no yog pem sab kub tsab, pem txawj tas yuav mus tim Tiaj Ncaug, tim xav Haav Tsuv puag pem roob siab tag nrho. Tej no yog tej thov Fab Kis hab teb chaws lawv tuaj tua tsam, lawv tawg tsam tawg rog es thiaj muaj tej qho tus tus ua no. No saum roob os, tsam huab nti no xwb. Lawv tsis tos kuv ces lam ua li no nej saib xwb.